بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. للعبد بين يدي الله موقفان. Делан лайна Далла дуьхьал хӀуттуш ши меттиг ю. Оцу шиннах цхьаъ дуьнен чохь Делан лай ламаз де дӀахӀуттуш волчу хенахь, ламазехь волу хан иза Далла дуьхьал хӀоттина ю. ШолгӀа йолу меттиг иза къематдийнахь Далла дуьхьал хӀуттур волуш ю. Ши меттиг: дуьнен чохь цхьаъ ю, шолгӀаниг къематдийнахь ю. Дуьнен чохь ерг ламаз тӀехь волу хан ю, Далла дуьхьал лаьтташ ву, Далла дуьхьал дӀахӀоьттина. ШолгӀа йолу меттиг къематдийнахь Далла дуьхьал хӀуттур волуш ву Делан лай. Дуьнен чохь йолу и шен Далла дуьхьал хӀуттуш йолу хан муъмин стаг, бусалба стаг Делан лайно ларъе ма-еззара и ларйичи, къематдийнахь Далла дуьхьал хӀуттуш йолу хан, и меттиг къематдийнахь атта хир ду цунна. Веза сийлахь волчу Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. Буьйсанна гӀаттале Далла сужуд делахь боху. Буьйсанна Далла сужуд делахь, гӀатте ламазаш делахь. Ламаз ца аьлла Дала, сужуд делахь. Оцу ламаз тӀехь уггар лакхара йоккха рукна сужуд дара. Цундела оцу сужуд санна цӀе яьккхина ламаз дарх, буьйсанна гӀатте Далла сужуд делахь. Буьйса йохалла тесбахь делахь. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم бахалахь. إن هؤلاء يحبون العاجلة. Оха нахана сиха карадохуш дерг, сиха дерг деза, дуьнен чохь дерг деза оха нахана. Дуьнен чохь шайна хьан гуш дерг деза царна. Цара дӀатотта къематде, хала хила долу де дӀатотта цара. Дицдо цара, дӀатесна дуьту цара. Цундела Делан лайно ший меттиг ларъе еза. Дуьнен чохь йолу меттиг Делан лай аьтто болуш ю и ларъе. Эхартахь ерг Дала ларйийр ю цунна, дуьнен чохь ерг цо ларъехь. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.